Good morning, students. So I hope you are all Good fine. morning, ma'am. So let's wait for 2 more minutes and then we'll begin the class. Good morning, Amandeep, Povan, Firoz, Gurpreet. So how was your weekend? All right, students. So I wanted to just revisit the syllabus with you to let you know what topic we are going to begin today. Right? So I'll share my screen. All right, so this is your syllabus, right? So we have few topics from the grammar, right? Articles, prepositions, something about writing. So today within the unit of writing practices, I'm going to discuss pressy writing. All right. So please note that within this word, S at the end is silent. So the word is pressy. Right? तो इसको precise नहीं कहना, though that is how it has been derived. It has been derived from the word precise. But इसको हम pronounce कैसे करते हैं? We call it pressy. All right.
So I hope that was clear to all. So now let's begin with the topic. So how many of you are familiar with this word, Pressy writing? हाँ जी students. So share it in the chat, like yes or no, whether you have heard of this word before. मैम प्रेसेज राइटिंग पूछा क्या होता है? हाँ जी प्रेसी राइटिंग. मैम कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स को निकाल कर लिखना, मतलब कोई पैराग्राफ है तो उसमें इंपॉर्टेंट डिटेल को कलेक्ट करना. All right, yes, you are right. So that means के जैसे प्रेसी वर्ड आया है प्रिसाइज से, right? So if you know precise means to be to the point, to not to have something extra, right? So pressy writing means you will be given a passage, right? And that passage is going to contain a lot of extra information. It is going to have repetition, right? So what you are supposed to do is you have to just identify the key points and take those out and make a new paragraph, right? So that is what is pressy writing. Hanji Shweta, anything? नो मैम वो तो रेज कितना सी हैंड जो तुसी पूछा सी प्रेसी राइटिंग ओके ऑल राइट, ठीक है. सो इसमें हम क्या करेंगे, तो वील टेक अ लुक. अगर आप अच्छा एक अनदर थिंग यू विल नोटिस, जो भी इसमें पैराग्राफ आपको दिया होगा ना अटेम्प्ट करने के लिए, इट इज ऑलवेज गोइंग टू बी वेरी लेंथी. इट इज ऑलवेज गोइंग टू हैव रेपिटेशन ऑफ फैक्ट्स. जैसे सेम बात को डिफरेंट वर्ड्स यूज करके 2-3 सेंटेंसेस में बोला गया, राइट? सो आपको ना रियलाइज हो जाएगा कि यस, इसका मेन व्हाट इज द क्रक्स ऑफ दिस पैराग्राफ एंड व्हाट आई नीड टू टेक आउट. See, now that will definitely come with practice. आपको first attempt में maybe you cannot do that good a job, and you can certainly do a better job once you have practiced 2 or 3 passages, right? So इसके as such no, there are no hard and fixed rules, but these are some rules which will help you to attempt it in a better way, right? So Pressy is to make a summary or an abstract. Whatever के इस जैसे फॉर एग्जाम्पल आप कोई मूवी देखने गए हो, राइट? नाउ व्हेन यू कम बैक एंड आई आस्क यू ओके हाउ वाज इट एंड व्हाट इज द स्टोरी. नाउ द मूवी माइट हैव बीन फॉर 2 आवर्स और इवन जैसे कह लो 1.5 आवर की ड्यूरेशन होगी, बट आप मुझे जब स्टोरी सुनाओगे आपको तो हार्डली 5 to 10 मिनट्स लगेंगे, राइट? क्योंकि आप एक्स्ट्रा सारे डिटेल्स छोड़ दोगे, आप सिर्फ मुझे उसकी स्टोरी सुनाओगे कि अच्छा मेन स्टोरी लाइन क्या है, व्हाट हैपेंस एंड व्हाट फॉलोज नेक्स्ट, राइट? So that is what you will give me a summary of the whole movie. You won't go scene by scene and tell me what happens, who says what, which character says what, kiska kya dialogue hai, right? So I hope now this is clear. So you have to make a summary or an abstract, right? Then identify the theme. Now include points which are related to the theme and give a fitting title. So bache, very important, you have to give a title, right? Because the title contains about 2 marks depending on kitne marks ka question aaya. Let's say if you are getting a question for 8 marks, so definitely 2 marks will be for the title. So you have to give a new title to the paragraph. Usually press writing में जो आपको पैसेज दिया होगा उसका कोई टाइटल नहीं होता. आपने अपना जो पैसेज बनाना है उसके अकॉर्डिंग आपने एक टाइटल भी देना है, एंड टाइटल शुड आइडियली बी 2 to 3 words, right? It could be 4 words, but try to keep it short. And yes, identify the theme. Now whatever you are reading, you will notice that yes, this is talking about one particular thing, right?
सो आपने वो थीम आइडेंटिफाई करना है, उसके रिलेटेड पॉइंट्स ही डालने हैं। हो सकता है कि जस्ट टू सपोर्ट दैट आइडिया some other points have also been given, right? But you don't need to worry about it. You have to include the points which are only relevant for your theme. Then avoid copying the original sentences. Try to remodel in lesser words. Now what does this rule say? क्योंकि जो आप sentences notice करोगे वो ना बहुत ही लंबे होंगे, complicated से होंगे, they'll have 2 to 3 parts within one single sentence. So you have to avoid copying the original ones. Why? Because then आपका जो passage बनेगा ना वो short नहीं बनेगा, वो आप सिर्फ 2-3 सेंटेंसेस इंक्लूड कर पाओगे एंड आपकी वर्ड लिमिट ऑलरेडी यू विल बी एबल टू रीच इट. सो ट्राई टू राइट देम अगेन. आपको मतलब समझ आ गया कि इसमें क्या बात की हुई है, आपको ये भी समझ आ गया कि ओके दिस इज व्हाट इज इंपॉर्टेंट, द रेस्ट आई कैन इग्नोर इट. सो ट्राई टू राइट द होल सेंटेंस अगेन इन लेसर वर्ड्स. देन बी ब्रीफ एंड क्लियर. Avoid details, focus on important points only. Now you don't have to give any examples, any details, right? जो passage में तो examples दिए होंगे just to make whatever sense they are trying to convey, make it more clear, right? Just to emphasize their own point, but you don't need to do that. So another trick to make your passage short is सारे जो examples है उनको आप omit कर दो, just leave them out. And try to be brief and also clear at the same time कि आपकी sense भी convey हो आप क्या कहना चाहते हैं. Then use indirect speech, right? So in case there are any dialogues which have been mentioned in the paragraph, you don't need to report the same. आप चाहे उसको ना बिल्कुल ही कोई चलो conversation है mother and son की, right? वो back and forth 2-3 dialogues हैं, आपने वो सारे नहीं लिखने, आप सिर्फ ये भी सिर्फ लिख सकते हो that the mother and son had a conversation about this particular matter. Right now, this was just an example. Usually, there are no dialogues. The passages that you get in the exam, they are usually related to some topic. Maybe it could be pollution, it could be something from the news, right? And use your own language. Very important. See, when you use your own language, when you are restructuring the sentences, you will naturally come up with a passage which is very short. And now you will be wondering how short should the passage be. So the final result should be 1/3 of the original passage. So let's say you have for 150 words, तो आपने उसको reduce करके 50 words में लेकर आना है. उससे कम हो even better, उससे ज़्यादा avoid करना, right? ठीक है 50 का plus minus 5 words हो सकता है इधर उधर, but don't let it cross 60-65. Then maintain logical proportion amongst various parts of the original passage while making it precy. So आपने क्या करना है कि एक आपका ना थोड़ा सा ये नहीं है कि जैसे ओरिजिनल पैसेज कर लो बात पोल्यूशन के बारे में, right? Then in the beginning they have told about pollution, in the middle they have talked about the various effects, and in the last paragraph they have spoken about how we can make it better. So this is the same you have to follow in your passage also, that you explain the problem of pollution in a single sentence, then you talk about the effects maybe in 2 sentences or so, and then you wind up by saying how you can make a difference, same as the original passage, right? तो आपने देखो उसी के ही फॉलो करना है, उसी का आइडिया फॉलो करना है, उसी का फ्लो ऑफ द थॉट्स फॉलो करना है, बस हमने उसको हर एक जगह पे थोड़ा सा शॉर्ट कर देना है, थोड़ा सा प्रिसाइज कर देना है, right? So students, I know, see now right now taking a look at the rules, it might seem like a very tedious job, but the things will be clear once you actually attempt the passage on your own. All right. So if you have any doubts so far, you may ask. हाँ जी बच्चे, any doubts? So is it clear? Should we move forward? All right, then I am, assuming that it is all clear. ठीक है, so अभी ये practice passage देखते हैं. So I want one of you to read this for me. Yes, Dharampreet, would you like to read the passage? मैम पढ़िए. हाँ जी, let me read it.
Yes, Dharampreet, you may read it loud for the whole class. The machine have in fact become the slaves of modern life. They do more and more work that human beings do not want to do themselves. Think for a moment the extent to which machines do work for you. You wake perhaps to the hoot of a siren by a machine in a neighboring factory. You wash in water brought to you by the aid of machinery, heat, heated by machinery and placed in basins for your convenience by a machine. You eat your breakfast quickly, quick for you by machinery. You go to school in machines made for saving leg labor. And if you are lucky to be in a very modern school, you enjoy cinema where a machine teaches you or you listen to lessons broadcast by one of the most wonderful machines. So dependent has man become on machines that a certain writer ima- imagines a time when machines will have acquired a will of their own and become the master of man, doomed once more to slavery. All right. So, so I hope everybody, okay, now everyone just read it on your own silently. Take 5 minutes and थोड़ा सा बेटा साथ में ना अपना आप नोट बनाना कि ये किस चीज की बात हो रही है, right? What are the main ideas? All right. So then we'll all share our ideas. So take your 5 minutes and just read this thoroughly. Brother, मुड़े मारना है। Brother, मुड़े मारना है। हैं? आकर तो मुड़े मारना है। और आप प्लस क्या देखनी? ये मुड़े देखनी।
All right, students. So I hope you have read the passage carefully. So has everybody finished reading? Yes or no? Yes, ma'am. All right. Yes, So ma'am. wonderful. So should we discuss what are the main points? चाहे हिंदी में बता दो. You are most welcome to even tell me in Yes, ma'am. हिंदी. ठीक है कि क्या मेन पॉइंट्स क्या हैं? Ma'am, ये जो passage है, in this passage, we know that a machine is a very essential part of in our life. All right, wonderful. Ma'am, in today, man has need to save their time, so they use the machines. This is the greatest reason they have independent on machines. Okay, though that we are so dependent on machines. So how will you wind up? जैसे इधर एक और लाइन बताई हुई है, जो लास्ट लाइन है, that so dependent has man become on machines that a certain writer imagines a time when machines will have acquired a will of their own and become the master of men, doomed once more to slavery. So हम इसकी भी बात कर सकते हैं that we are so dependent on machines that people fear, or some Yes, people, ma'am. है ना, right, scientists fear that once we might become their slaves, right, and the machines will become our master, right? So students, now I want you to, जैसे अब आपको मेन आइडिया पता चल गया कि Topic बात हो क्या सकता है। करनी है, राइट? तो हमने बात करनी है, नंबर वन आइडिया दैट वी आर सो वेरी Yes. डिपेंडेंट ऑन मशीन्स दीज डेज, राइट? सो टेक्नोलॉजी हैज मेड श्योर दैट आप फिर ऐसे भी एक लाइन में मेंशन कर सकते हो दैट आवर डेली लाइफ, that is waking up, having breakfast, going to school or college or maybe office, we are dependent on machines for all these tasks, right? And this is why some people or some writers fear, or maybe you can say that it is feared, rather ke kaun fear karta है, that it is feared that one day we might become slaves to machines, right? So this is all that you have to say. अच्छा बेटा, इधर पता क्या होता है कि आपने ना, you don't necessarily have to count the words कितने हैं. What you can do, just count, take a look at the first line. So this has around, I would say, 15 words, right? Roughly it has 15 words. So अगर हमें count करके देखना है, these are 5 words, then these are again 5, and these are also 5. So yes, these are 15 words. And how many sentences are there? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 and 11, right? So ये around 165 words हो गए. So that means that you have to reduce this to around 50 to 60 words. All right, and you have to give a very suitable title as well. So I want you all just take a paper, take a pen, and try to shorten it, right? So आपको around Yes, I'll give you around 5 to 10 minutes to complete this, right? And then we can all discuss the solution. Yes, ma'am. ठीक है, किसी को कोई डाउट है इसमें, डू आस्क मी. हाँ जी, अल्ताफ, अरुण, आर्यन, अवतार, अमनदीप, फिरोज, गुरप्रीत, बोवन, प्रभदीप, श्वेता. हाँ जी, एनी डाउट? अमरिंदर, परमप्रीत. Ma'am, हाँ जी, मैम इसमें ड्यू टू एडवांसमेंट ऑफ टेक्नोलॉजी वाला ऐड कर सकते हैं? बिल्कुल बिल्कुल, यू कैन रादर स्टार्ट इट इन दिस वे, ड्यू टू एडवांसमेंट ऑफ टेक्नोलॉजी, और ड्यू टू एडवांस्ड टेक्नोलॉजी,
machines are playing an important role in every facet In of our our life. life. हाँ जी, या in our life भी कर सकते हो, हाँ जी ठीक है। हाँ सिर्फ हाँ जी आपने मैम। ये ध्यान रखना है कि जो आइडिया है वो सेम कन्वे होना चाहिए एंड इन लेस वर्ड्स। ओके मैम। चलो अभी सारे अब एक बार ना इसको अटेम्प्ट करो। सी वाई आई एम इंसिस्टिंग दिस, क्योंकि ना कई बार ऐसे नहीं होता खुद से अगर हम बैठ के करें। अभी आप साथ के साथ मेरे साथ क्लास में कर लोगे, आपको इसका आइडिया हो जाएगा एंड आप खुद से फिर प्रैक्टिस भी कर सकते हो। So take your time, just try to attempt this and then we'll discuss and I'll help you out, right? This is not a test, just a practice.
So students, have you been able to write at least something? Maybe 2 to 3 sentences? ओके वंडरफुल। मतलब किसी को प्रॉब्लम तो नहीं आ रही स्टार्ट करने में कि स्टार्ट कैसे करना है, व्हाट टू राइट? नो मैम, मैंने ड्यू टू एडवांसमेंट ऑफ टेक्नोलॉजी से स्टार्ट कर लिया। ठीक है, यस फिरोज, दैट वर्क्स परफेक्टली। यस। So what about the rest of the students? I hope you have been able to start. All right, so Dharampreet is writing as well. मैम एक बात थी, मतलब मैम कॉपी पे लाइन जितनी मर्जी आए मैम, वर्ड्स की काउंटिंग होनी चाहिए ना, इतने वर्ड्स होने चाहिए 50 बिल्कुल to बिल्कुल, 60। सी वो बिकॉज हमारी सबकी राइटिंग डिफरेंट होती है, राइट? सम पीपल टेंड टू हाँ जी हाँ राइट, जी। तो उसका कोई प्रॉब्लम नहीं है। वी आर जस्ट वरीड अबाउट द वर्ड्स। सो अराउंड यस 50 मैम। वर्ड्स, ठीक है? हाँ यस जी, मैम, 50 वर्ड्स का लिख लिया मैंने। ओके। एंड बेटा टाइटल दे दिया, टाइटल इज वेरी इंपॉर्टेंट। यस। सो वेन एवर यू आर इवन फॉर अदर्स, तो फिरोज आप मुझे व्हाट्सएप पे इसकी पिक्चर सेंड कर दो। धर्मप्रीत, यू टू यस मैम। अपने राइट अप की, एंड आई विल जस्ट चेक इट एंड देन आई विल गेट बैक टू यू, राइट? सो आई कैन टेल यू कि क्या, वेदर इट इज राइट रॉन्ग, कुछ भी जो भी मुझे लगेगा। सो आई शेयर माई रिव्यू विद यू। बेटा पर्सनली, आई थिंक ग्रुप में इट इज एडमिन्स ओनली, so yes, send a personal message to me. Samuel, no, we cannot write in points. It has to be in the paragraph form. मैम मैंने आपको सेंड कर दिया, पूरे 50 वर्ड्स लिखे हैं। Okay, wonderful, Firoz. All right, so the rest of the students, please complete your passage and then you can share the picture with me on WhatsApp. All right, so the class is about to end. एंड बेटा अगर आपको कोई भी डाउट लग रहा है, अगर आपको लगे यू आर यू नो कहीं पे आपसे लिखा नहीं जा रहा, यू आर बीइंग स्टक, सो फील फ्री टू रीच आउट टू मी, right? And in our next class we will be discussing the solution for the same, right? And I'll give you 2 or 3 more passages to practice. So that will be all. I'm ending the class now, and have a good day. All right, chalo, bye bye. थैंक यू। Thank you, ma'am.